Abakorari abaya noo bakoruga iga, na gekoera abange barure ase egetaseni eke gekoenda ase ebitaseni binde ase eng'encho bachie gochakia na ase eng'encho tore abanto twanchete. Happy Customer Service Week, nigo togokomanyia ng'a ntori gogotiga magega goika tomanye ng'a kera egento mbuya gekoba ase ogokomanyia, ase ogokogokia, naboigo ase enchera yokogosemia. Intwe tweka Togotebia ng'a kera ring'ana buna rire igo tokomanya, naende mbere twabere togokorera obotuki mpaka gwachia komanya buna gekobera iga iga. Nigo tokoenekia ng'a kera erimo igo rigocha buna rire gose buna ribwenerete koba ase eng'encho nonya na abarai twakoreteire abarai ao ao ime na isiko ya Gusii bagotebirie kwaboria amaswali totari kobisa, totari gwanchereria, ntori gochora, nigo togwancha, nabo yabeire enaro yaito, na togotebia ng'a Getembe Television gegota Happy Customer Service Week. Kwa niaba ya management yonsi, gose oborai bwa egetaseni eke iga, ore omodirector, na omokonyi oye, na inche buna omomanager, na abakori emeremo bonsi, twaenekirie ng'a ngokoa tore obokoreri obuya. Nogotebia ng'a ande onsi asore, Happy Customer Service Week korwa Getembe Television. Mbuya mono nonya tobwate goikera iga abwo ase emarogoba ya rero ase ensemo yemanyire akorokwa Wilson Makori eh, ase chikamera iga arenge korokwa Wilfred Matundura Kevin Ongeri oenekia ng'a mbuya tokorerekana na amariogi mbuya agochera inche nkorokwa Mkate Enock obotuko obuya ankio ne rituko toumerane chingaki echio bye bye.